Cjapitul 2. Cussì o ai passade la mê vite di bessôl, cence nissun di podê fevelâ, fin za 6 agns indaûr, cuant che o vei un incident cul gno aeroplan intal desert dal Sahara. Alc si li jere rot dal motôr, stant che no vevi cun me un mecanic e nissun altri di compagnie, mi inzegnai di bessôl a cirî di comedâ la roture. E jere une cuestion di vite o di muart, parcè che o vevi aghe di bevi dome par une setemane. La prime gnot o durmii sul savalon, a 1000 mîs di cualsisei cjase umane. O jeri plui bessôl di un marinâr intal mieç dal Mâr Grant, suntune gruesse bree, daspò di un naufragji. O podês dome pensâ la mê maravee di sei sveât a buinore di une vosute strane. Mi disegnistu par plasê une piore? Ce? Disegnimi une piore? O saltai in pîts come se o fos stât sfulminât. Mi sfreai i voi plui voltis, cjalantmi ben dulintor. E o viodei une straordenarie piçule figure di om che mi stave stazant cun tante serietât. Culì o podês viodi il miôr ritrat che o rivai a fâ di lui plui tart, ma il gno disen al à mancul la trate dal model. La colpe duncje no je mê. Cul pôc coraç che mi àn dât i grancj, cuant che o vevi 6 agns, ae cariere di pitôr, no ai mai imparât a piturâ che sarpins boa dal difûr o sarpins boa par dentri. O restai smaraveât a sintîmi rispuindi: No, no, no vuei l'elefant dentri al boa. Il boa al è cetant pericolôs e l'elefant une vore grant. Dulà che jo o vîf, dut al è piçinin. O ai bisugne di une piore, disegnimi une piore.